Ili Karbi atum along ke hedi kechome ahan dopik lapen ketheklongle si ke-ong lang. Labangke chusot pu ma, chusot pu ma hedi. Laso arong lo labangke. Arong lo arvo le hedi. Pen angsu ta dopik jo langnon. Seta ingdukpik ingduk rop langnon jo. Ingdukpik an pulo ke. Lasi pini abangke laso recipe si neli chotun ponpo. Lake kangmoi ta tun me lapen jangthu pen karnu ta chotun me hedi. Non abang langnon, color ta jo isi ke akelok do, isi ke igrim do. Akelok mane lir, akelir he, seta akelok ason mati di, isi ke igrim ajan lo. Pen angsu ta do. Arvo te hedi, henru ason apot ke hedi, asapso ingthak sai sai kedo. Lapen ke lake neli rot ponpe, lason heving rop rop hedi, tum rop rop ajan lo la, laso ahan kangto ponji ke. Langnon, neli ke lasonsi chotun pon pon, nanglitum kosonsi chotunlo laso ahan abang hedi. Laso ahan ketun ahut neli chikung amenthu pensi tun pon pon. Aphrang abangke hedi, seta pini abangke chikung amenthu abangke avedetlo. La angse si karnu ponpo pulo. Nanglitum kecho ma choche, lapen kosonsi kechotunlo laso ahan. Kecho kecho lo badu ta hedi, seta anuttin ketun a-recipe abangsi belek belek mati di. Hoi neli kangmoi ahan aso, kangmoi asonsi tunpo, ba jangthu pen asonsi tunpo, adhok atum abangke kangthu ta ho, kalangdang ta ho. Kaprek kaprek style do mati di ketun, lasi nanglitum koson asonsi ketunlo laso ahan abang he, chusot pu ahan abang hedi. Lapen neli ke jangthu pensi karnu ponji pu. Lasi heving et jat et lo, anke jam pamelo. Lapen harsun pidunpo, tespat pidunpo, birik abang pasore nang pulo hedi. Pumphli neli birik pidun, anke pasphoron pidunlo. Lapen an arnu aphi si neli ako laso arvo abang pidunpo. Neli kachinine si ke-ong lang hedi, arvo ahan hedi, kaprek kaprek ahan do, oh, hithi along keklang klang hedi. Chininepo lake kopi ahan lo, lake kopi kosonsi ketunpo pusi kachorjoju neke bojar dam along te hedi. Lasi non abangke laso ahan si kevan, anke non abangke lasi tun ponpo pulo. Jangthu pensi karnu si tun pon. Lapen kemen ta mendap o hedi, arvo ahan pinang badi di. Lapen ingvui pamepo hedi, neli kup pon chek, kekup loklo. Penang an apor an lo jo, ahan rop hek an lo jo. Neli ke ning dokpiklo laso ahan ke hedi, korop rop mati di. Neli ke ning dokde ahan masi avelo, ajat ahan ta hedi kechome ahan arvo an ke neli ke ning dok-etlo. Arnam atum kasonse ahan ahormu an ke hedi, kechome an ke cho-etlo neli ke. Lasi nangthan nangche-share pon jo, nangtum kosonsi tun ma than tha de.